pinggan punang on. Baen tampuk ma i tu ulaula i. Jadi mauliate ma, boi pungkaonta amangboru? Gabe, gabe. Jadi mauliate ma, parjolo mandok mauliate ma hita tu Tuhanta Debata pardenggan basa. Ala diramoti jala dipasupasu do hita sian na mamungka ulaonta sahat tu di tingki on. Jala nunga hundul hita di amak tiar. Asa tiar ma panggabean parhorasan di hita tu joloan ni ari on tumpahon ni Amanta Debata pardenggan basa. Gabe, gabe. Amangboru, nunga hujalo hami pinggan panungkunan. I do tutu sise do mula ni hata, panungkunan do mula ni partuturan. Nuaeng pe amangboru nunga hujalo hanami pinggan sitio suara na hot di hundulanna. Asa tio ma tong parnidaananta tu joloan ni ari on. Gabe, raja nami, gabe. Jala hot ma di hita pasupasu na sian Amanta Debata. Peak di atasna napuran sirata, napuran mauliate, hasoloman boru ni raja. Asa dohonon nami ma songon hata ni situatua, napuran tanotano rangging marsiranggoman. Tung badanta pe padaodao, tondinta i tongtong do marsigomgoman. Emma tutu. Di atasna muse amangboru dipaihut hamu do tanggotanggo na tabo, tanggotanggo na bolon. Asa tanggo jala tabo ma antong partuturanta sian on tu joloan ni ari on. Gabe, gabe. Jala na mangihut muse amangboru, adong ringgit sitio suara na tinopa ni pamarentanta. Sipalas roha ni amanta raja nang inanta soripada. Emma tutu. Mangirik muse amangboru boras pir. Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondi ni amangboru nami, sai lujuluju ma tu pangomoan. Emma tutu. Amangboru, nunga butong hami mangan indahan na las, sagat marlomba juhut na marsaudara. Dohot minum aek sitiotio na pinarademu. Asa pamurnas ma i tu daging, saudara ma i tu bohi, sipalumok imbulu ma i, sipaneang holiholi. Asa dohonon nami ma songon sidok ni situatua, bagot na marhalto ma niagatan di palururan. Horas ma hami na manganhon, lam martamba ma di hamu angka pangomoan. Emma tutu. Songon i do nangkaningan amangboru dipasahat hami dengke simudurudur. Amangboru, tung songon i pe na boi hupasahat hami marhite dengke, hupasahat hami tu hamu amangboru nami. Dohonon nami ma songon hata ni umpasa, tintin do anggo na tinopa, golanggolang do anggo pangarahutna. Tung songon i pe na boi hupasahat hami dengke simudurudur. Sai Tuhan Debata ma anggo na manggohi pasupasu. Emma tutu. Amangboru, nunga bangkona i parjolo ninangnang do asa ninungnung. Parjolo nipangan do asa nisinungkun. Nuaeng pe amangboru na manungkun ma hami di hata ni sipanganon naung tarpasaulihon i. Boti ma amangboru. Alai amangboru, andorang so ialusi hamu amangboru, nangkaningan pasahat hamu pinggan panungkunan. Adong hata ni na matua na mandok amangboru, di huta nami di Huta Parapat Luan godang hayu lusi. Nunga hujalo hanami pinggan panungkunan, ingkon pasahaton nami pinggan pangalusi te amangboru. Gabe, gabe, raja nami. Padas on. Padas on ma. Padas, padas. Oke. Jadi amangboru, alusi amangboru. Gabe ma angkon horas raja nami. Andorang so alusi hami di sungkunsungkun ni raja i, didok natuatua, gondang sabungan do inna ulaula ni pargonsi. Nunga hupasahat hami nangkaning raja nami pinggan panungkunan, dipasahat tulangku ma songon pinggan pangalusi. Rap mangalusi do hami angka dongan tubu nami angka na sahuta. On pe anak i inang parsaulianmon. Pinggan pangalusi on tu hita dongan tubu dohot raja dongan sahuta. Gabe ma jala horas di hamu hulahula nami. Andorang so alusi hami raja nami. Didok natuatua, hariot di na dohot hata na singkoton. Di na ro na uju hita mangkatai hami tu bagasmuna. Disi do pasahaton nami na uju i, i ma na taringgot na tadok di pinggan i. raja nami, angka tulang. Elek ma hata nami, somba ma somba nami. Molo pe ndang boi tarbaen hami tu saluhutna angka ulaon nami songon na tanda i tingki i. Alai molo hami tulang, didok hata i mandokkon, hariot ni dodoton do hata ni simuaton. Songon na tahatahon i di piring i 12 ribing, on ma singkat ma tulang. Las ma roha. Nga las roha ni tulang i. Oh. Nga las be, gabe, gabe amangboru, gabe. I do, asa ulusi hami. Molo ndang las, so tambai hami. Nga las be tulang. Nga las be ro. Nga las ro. Na pagodangku do so jalo hami. Pas raja nami, na parjolo sahali mauliate ma mardongan pujipujian. Dipasahat rohanta tu Amanta Pardenggan Basa. Na manang tingki do hipasan di saluhutna. Hipas do hamu ro. Mandapothon hami tu tano parserahan on. Gabe amangboru. Jala dihatahon raja i nangkaning. Di naung bosur mangan, mahap marlompan, huhut minum aek sitio, jala manjalo jambar ni adopan. Tangiangta tu Amanta Debata, adong ma panggabean parhorasan di hita. Anggiat ma raja nami, hulahulangku na burju, sipanganon nang tukangan i, sai pamundas tu daging ma i saudara tu boru. Sipandok panidi ma di hita tong, huhut sipareak holuholu. Molo songon i pe na boi, inda las sipanganon dohot saudara i. Hupasahat hami tu hamu hulahula nami. Ndang holit nami manang dos nami. I dope na boi taruhon nami. Antong, ditaringot do dolok ni sipanganon i. Saursaur nami ma raja nami, didok na tuatua, molo hudurung hami situma, porapora ma dapotna. Molo songon i pe nangkaning, inda na las na boi tarpasahat hami. Mamasumasu Debata, digohi ma di hita saluhutna pasupasuna. Emma i ma tutu tulang. Emma tutu. Gabe, gabe. Ianggo hata ni sipanganon i raja nami, panggabean parhorasan do, sidok boti ma i marhamongan. Mauliate ma tutu amangboru. I do tutu amangboru, panggabean parhorasan do hape. Alai amangboru.